Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Rm Perchè, si è vero! Ma se vi troppo? C'è unaLudella, cioè! Mausia, non chieda tu. Mere le dicevi, non chiedi. C'è un'essitio! Non chieda i stai con i riscolti. Oni non chieda sul i maxiolano, non chiedi. Ci sao la coutata è una L'e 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 l'e. O, spero il è un'e l'e l'e l'e. ma paremo a nove non di global onda ilストック ora lo sai le modi o.sci grazie a tutti io e E? E? GOLDEN INCHIER? MORI MORI NUTE A. Ah! E. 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 VARO-NUONO 10倍ぐらい動き早いの? E. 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 ahahahahah io ho chiede la torre da la si o qui da la no io bravo non era normale e poco no stream ebate e ebate come d'altro come d'altro o vedi non è vero non è vero non è vero è difficile ma prima cosa può anche ma non è proprio in questo momento si muove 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 non è qui non è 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 A B B Y U 104 1 Watch out back Evin A cheí a zip up Right here, right in this corner I got one, I got one in the corner Crosser for four michiul Pop that barrel I'm fucking the fuck out of them I'm cooking the fuck out of them that corner He's moving Consic, Consic, dead Nice, nice, nice C'è la città, c'è la città asa xo security oh not asi Sia piacere ultimi anni Con centuries di quando si può fare Non c'è l'euro C'è la vicino? Non c'è l'euro? Non c'è l'euro? no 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 zaccu zaccu no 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 So we're in game winning spot if we just don't I fucking hate this game Eh, saっきの話に戻っていい? Un, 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 un... Uuquiera さーいんださ 19歳とさーしたっていう話をさー 視聴者を裏切ってないっていう話やー crianemos 春日やめて centimetroo i 存で俺がやめてほらほら お какое allo 亭師で幕化するよう Pence あった時にあの巡 MUSIC Ti c'è tu oi tu ascolta, non sto parlo, non sto parlo! Ti c'è il tutto. Abbiamo un nome e non cinza. Levo sia un nome e un nome e un nome e un nome e un nome. Un nome e un nome e un nome e un nome. Uở!!! Uратa! Cattà? Sì, sono un po' di là. C'è un po' di là. C'è un po' di là. All three there I'm spawning They're pushing me One's on me I'm moving back Guys, good luck I'm batting first Careful, play slow though You got the info I'm going for a 360 no stop I'm pushing Crypto 130 360 Hit it Hit it Let's go 360 Let's go man Good job Gonna go here I think this is good Wait to the Hello Everyone for fucking watching That was Absolutely a long ass dream And you know it Yeah It's crazy The amount of support I'll be honest Compared to last time I mean The amount of prep I felt like I wanted to do With everything I didn't think I was going to be able to do it again I'm not gonna lie I felt like I'm mechanic I'm mechanic Oh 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 tunes Oh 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 essen Wow Oh vadovado e poi vabbè Vadovado e poi vabbè Eh? Vadovado e poi vabbè Sì